Yn y fideo yma, nawn ni ystyried ychydig o hen gwestiynau arholiad sy'n defnyddio cyfesurynnau. Nawr yn y cwestiwn cyntaf yn hyn, dyn ni'n cael pwynt D yn fan yma, a dyn ni'n cael pwynt eraill A a B sydd wedi cael ei cysylltu felly nag syth. Nawr, yn y rhan A y cwestiwn, mae'n gofyn i ni sgwennu cyfesuryn ar gyfer pwyntiau A a B. Felly, gan gofio dyn ni'n darllen y draws yn gyntaf cyn darllen ei fyny i lawr, i fynd o'r tarfbwynt, y pwynt dim i A, dyn ni'n mynd 3 uned i'r chwith yn gyntaf, felly yn fan hyn dyn ni'n sgwennu -3 i gychwyn. Ac yna ar ôl mynd 3 uned i'r chwith, dyn ni angen mynd 4 uned i fyny, felly 4 yn fan yma. Ac i fynd i B, eto gan gychwyn o'r tarfbwynt, eto 3 uned i'r chwith i gychwyn, -3, ac yna tro hyn 2 uned i lawr, felly yn y bwlch yma, -2. Rhan B o'r cwestiwn, mae'n deitha ni na ec ydy canolbwynt A B. Dyn ni angen marcio'r pwynt ec ar y papur graff. Felly, ffeindio canolbwynt y llinell A B dyn ni angen neud yn hyn. Wel, mae'n mynd i fod tua fan hyn yn dydy. Ond gan i gael edrych ar y llifen wneud yn siŵr yn ei gael o'n union gywir. Cychwyn yn 4 fan hyn. Faint yn edrych lawr ydy'r llinell yma. 1, 2, 3, 4, 5, 6 uned i gyd. Mae hanner o 6 yn 3. Felly eto gan gychwyn o'r top, nawn ni 1, 2, 3 i lawr tro hyn. Felly mae'r canolbwynt yn mynd i fod yn fan hyn, ac oedd yn gofyn i ni farcio y pwynt efo'r llythyren C. Felly na i sgwennu C yn fan hyn. Rhan olaf y cwestiwn, mae'r perpendicular o'r pwynt D yn cwrdd ar llinell A B yn y pwynt E. Marciwch y pwynt E ar y papur graff uchod. Felly, dyn ni angen meddwl amdano'r llinell rwan sy'n cychwyn o D ac yn mynd i fynd trwy'r llinell A B yma. Ac mae angen mynd trwy'r llinell yn perpendicular, sef ar ongl sgwar. Nawr, gan fod y llinell yma yn vertical, A B, i gyfarfod ar ongl sgwar, mae rhaid i llinell o D llinell fod yn un llorweddol, horizontal. Cos na'r linio'r llinell fan hyn, y premesur, dwi'n gwybod wedyn fod gynnu fi ongl sgwar yn fan yma, felly mae'r llinellau yn perpendicular i'w gilydd. Ac felly mae rhain ar pwynt yma fan hyn, ydy'r pwynt E oedden ni angen marcio. Felly mae'n rhaid E yn y pwynt yma. Ail gwestiwn yn awr. Tro hyn, dyn ni'n cael person ar enw Joe sydd eisiau lluniadu parallelogram ar y grid. Nawr mae 3 o'r vertigau yn y pwyntiau yma. 1, -5. 5, 2 a dim 4. A dyn ni eisiau ffeindio un par posibl gyfesurynnau gyfer y pedwerydd vertig neu pedwerydd cornel y parallelogram. Na gan i gael plotio'r pwyntiau dyn ni'n gael yn gyntaf. Felly 1, -5. Wel, gen i'r broblem yn un, oes? Gyn ni ddim llifau i gychwyn, felly mae'n syniad i gychwyn. Lleid llifau fewn i helpu. Dyn ni ddim cymryd yn ganiataf fod y person sy'n marcio. Dwi'n wedi wybod na'r llifau yma dyn ni ddefnyddio. Felly cymryd munud wan i rifo'r echelunau. Mae hyn yn fyny at 6 ar i fyny -6 ar i lawr. Felly cychwyn eto. Dyn ni angen plotio 1, -5. Felly 1 ar draws, 5 i lawr, pwynt fan yma. 5, 2, felly 5 ar draws, 2 i fyny, pwynt fan hyn. A wedyn dim 4, dim ar draws 4 i fyny. Felly y corneli yma ydy corneli, tair o'r corneli y parallelogram. Nawr, os na i gysylltu hyn o'n efo'r premesur, llinellau syth. Rwy'n weld gobeithio lle ddylai pedwerydd cornel y parallelogram fod. Oherwydd dwi'n chwilio rwan am siap, efallai o'r pwynt fan hyn rhywle, mwyn nhw'n cael cwblhau y siap a gwneud siap lle mae'r llinellau yma yn paralel i'w gilydd a hefyd y llinellau yma yn paralel i'w gilydd. Nawr, lle mae'r pedwerydd cornel? Wel, dwi am ystyried y pwynt yma a dwi am ystyried sut dwi'n mynd i'r pwynt yma fan hyn. So, felly, gan gychwyn i fan hyn, dwi angen mynd 1, 2, 3, 4, 5 i'r chwith ac yna 1, 2 i fyny. Felly, os na i wneud yr un fath fan hyn, 5 i chwith, 2 i fyny, 1, 2, 3, 4, 5 i chwith, 2 i fyny, dwi yn y pwynt yma fan yma. Felly, os na i orffen y siap i ffwrdd rwan, dwi'n gobeithio bod gen i fi parallelogram.
Oherwydd, os dwi'n ystyried ydyn ni 2 bwynt yma rwan, dwi'n mynd 1, 2, 3, 4 ar draws ac 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i fyny. Dyla fod yr un peth y wir i fan hyn. 1, 2, 3, 4 ar draws ac 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i fyny. Ac felly dwi'n eitha saff rwan, mae hwn yn baralelogram, mae'r hyd yma yn baralel i'r hyd yma, a mae'r llinell neu'r hyd yma hefyd yn baralel mewn ffordd wahanol i'r hyd yma fan hyn. Felly dwi wedi llunio paralelogram. Oedd y cwestiwn yn gofyn iddo fi, sgwennu cyfesurynnau pedwerydd fertig. Wel, hwn fan hyn ydy'r pedwerydd fertig, a cyfesurynnau a draws yn gyntaf 4 i chwith, felly negatif 4 o'r fan hyn. Ac yna angen mynd 1, 2, 3, uned i lawr, neu 2 uned i lawr. Negatif 3. Ydy'r rhifryd yn y bwlch yn fan hyn. I orffan, dyma i chi gwestiwn i chi ceisio ar y sgrin yn awr. Darllenwch y cwestiwn yn ofalus, meddylwch am atebion i'r rhannau gwahanol. Ac yna, unwaith ych chi wedi cael amser i feddwl, gewch chi wirio'ch atebion chi efo'r atebion cywir sydd wedi ymddangos ar y sgrin yn awr. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.